Ba armo nangli pini ke phule chingthim ho. Oh, kalang armo. Oh, nane neli ni damji ke ho. Nangli ni ke tumi meeting dunji ajirpi atum pen ta ho ma. Oh. Tumi bang beda lasi pini ke neli si phule chingthi nangrong lo yo. La ji te armo. Oh, osomar ta yo school apor lo, ko ho school na thondun nang la. La lo armo. Bike ta jangthu ave ho, bike ta ho, nan nan ni ho. La lo. Poisa ave ke ma pen. Mane mana long ke kadunji de armo neli ni ke. Nolom chethan preti lason ta, bang long kadunji tang ho, lason ya do uli ma armo. Akha ave te. Armo yo, tuwe san lo ke bang ve ho. Ah, birta chen tha armo. Birta ke en ke en lo, anta bang po, pu ke pu bom, anta bang ve lang yo. Nangli si nangduk do-ik ra lo jo. Phule chingthi asomar chiru pen, ajat pen, nangli si nangduk do-ik ra lo. Pulo armo yo, pai ve lo ke. La lo te armo, la lo. Ahut pen ekam klem nangkok ke yo. Kalang, kalang. Pini ke rongsopi ta lunkan amalin doji ple armo. Kona? Ha, ilitum arong ha. Koson lo ante? Nangli ke pini ke asomar arong rang bo. Ba. Oh, oh. Ni than kangdet armo. Oi, oi, armo. Ante, puna armo, mo hadak le chetong na. Oi, ta. Dei, ha. Oi, ta. Mo ho la. Wah, ni thepik le lo, pini rit chedai mali. Ne yang rong mat thor dere lo. Armo rit dui ne bini lo. Ya ta, dam lang lang po. Armo rit an pale lang lang po. Ri pen roj kroi sita ador keso dor lang nangji bong pharo. Ba, armo ke ho, biri binong ji pangthai lok lo bon le ho. Jo. Erong rong ni kove do si mo kethe ahut cholong mene pulo te armo. Kalang lo armo. Nangli matha lam ta meksen lam lo. Nangli ke natong dai pune. Dam de neli ta dak rit chedai pu. Muthe ho dak Rongpi hem he. Oh. Ili ni hem vur chok mat hor cheteng. Cheteng pidun lok ma he. Arak kilo armo yo. Ekdom ning lang cholo. Neli ante pini ke phophe pin lang yo kami ke. Ah, pamo. Oh. Cheteng pichom neli anta ha. Oh, nangli ke te pangsip thulong alo, oh, neli ante yo. No, anta. Pangsip longle nangli ni ta ho meeting dunji. Kalang ma. Bang ve pin lang tumi pe. Ah, klor mo, ai ma lo ho. Dei. Ekdom pini cholongle pin meng hot thor lap lar mo. Padap pen ta mane cholongle pin lang ma he. Oh, to dak ke chongni kha. Oh, to. Nolom chetong te loi loi lar mo. Chingki sina. Oh, oh, ba. Laso ako ke rong ni rong thong bet ba. Pangthai loi lo yo. La lo armo nangli ke mo osomar aphan ke long-ik lok po. Oh, lo armo la bang le mano. Sana ha. Atumi si sakep chonam damlo. Ah, lo te armo chonam de ho, non te rong dokan ya dor so ik pik le mar mo. Susi de di ma. Sakep pen te pak ni ve. Dak neli ni ta dokan di. Ah, laji ador so ik ule. Non lom ke nangli ke. Pi kam si klem longle armo. Laso, laso biri longle jo sa vet ta la kove rong ni rong thom pu neli ta nangthan mati armo. Lalo, ha dak neli ta rit ke. Ah, jata nong de, osomar ta selet ik pik armo, arnivang mek yang. Ko chethan nang chingki. Lo. Ma pen no chingki re ni ke ho armo. Chethan nang ni lo, nang neli hem osomar si kili chot lang ho. Lalo armo non lom osomar ke. Phone nang nangpi thap, phone nang nangpi thap. Hajar ko ya phone nangpi lo. Non lom osomar ke chethan yok lo armo. Bang ke school kedunji kali ho, game bak si ho, nang ajo ke bang ho, ek dui an an ho. Armo. Kalang lo lalo armo. Ha neli hem osomar ke mai ho, chethan si yok lo lo. He non lom ke akai din achelarlap lo ke armo. Lalo, lalo. Puta, puta, puta. Une armo. La, neli hem la, so arloso bang ningke ho. Ajo ta, baji isi, baji hini an le mar mo, mek yang. Oh, mek yang de armo, kachingki ta ma pipi lam nong chethan re ne. Nang, laso Facebook ta ho, WhatsApp ho, non lom kijum. Par le mar mo. Kalang, kalang, kalang. Isi abur lo po. Kalang le mar mo, kalang, kalang. Neli ke la, neli hem aso anta ning chethe the pin mar mo. Non lom ke pirthe ya chelar lap li mar mo. Oh, kethan nang nelo, neli hem aso ta jo. Non si ningkan nerkep la. Bang ke kurjang kiri jun parting thupro li mar mo. Kalang tema, kalang, kalang. Non lom ke ukorjang mute sarpimar atum chepang-i muli mar mo. Arnisi neli ke hala dak chithi long dam ahut hala motor plup plup ha. Chethap dunlo. Sarpimar si korjang tinlo. Lapuson ni dom ter mo. Arnisi neli ke mako. Hobok kulia pen dak pintu ke bang he. Inut asarpimar di keme. Suk kali ho. Kalang, kalang. Mane he di bak long he. Oh. Kuchi patheng nu lok lo. Mat bang sarpimar tin. Kalang ni ma bo. Chinglit jok, chinglit jok, oh, ni ma do, bo. Do, do. Neli atin lok lo. Kelang mi par, par hormo. Oh, ba. Na hedi ho. Non ke hedi. Sarpimar atum ta ukorjang atheng si kedo. Kalang, kalang. Kachepang-i he. Latum litum. Kalang mar mo. Mo neli sopo ta bang han punde pilor mo, mo neli sopo ta pi pone hola. Chevan ta. Chini de pin armo. Mo konat na pen tong kevan chini ho. Neli sopo ta. La lo. Than pare bom ang por mo. Neli te nolom ke. Osomar ta tuition fees nanghang lo. Oh, armo. Ke par sita. Theng achor dam lo armo. Hala, kitab nam pu porikha nanglelo pu armo non ha. Kitab nam pu poisa ave lasi puni konat pen ma pu armo ta. Ma hala. Naidung lom ha. Naidung lom koi atheng po. Chobeng roi roi si ihum cho supply plot. Ok ak chovan longle. Ko kitab van pida. Oh, laso aphun ke namji pu puta la neli hem aso ta he. Nangli osa he. Kenamji, kenamji pu nangkehang. Ong lo, bojon phoyor pon det ansi. Pangrum pangsop. Kalang. Laso lam ke la. Irong rong ni aku itu ta chuyor pon det lo. Phun nangpi det. Nangli ke kove ke bang ke penang do rokom lo armo, ekdom pu, ekdom yo. Langmepik lo armo. Mo la. Laso ateng te. Kereng si ke-ong na pan do, lana, la lana lo. Dun pik lo. Mo la cinema shooting um ta. Nanglang dit tahai armo, lason bagan langme ulong shooting ting pule. Palang, palang ni pisen lo yo mo. Kalang lo. Inut bhani bak vang mene puja lo armo. La lo armo, ahok lo. Ekdom armo non lom. Kam choklem na. Thai ave. Ave lo ti armo. Neli ke matha lo kaita. Hala nangli ni pen chethan ver alam lo, ajo ta. Isupo atum aphan pacharli ke pacharli det lo. Konat tangka si kelong pi thek pu ma sarpi pulo ne kaita. La neli ke kamun thilok lok lo. La ajo lo te la anar lo an kam klempo. Dokan lom sulom sala. La lo. Godam chok pa cheteng dang mung vet ko. Kalang lo mo. Asa aku tingli mar mo. Hala, non lom ke ti armo. Osomar pacharli nak ho. Pacharli le do ta. Laso lockdown voreng avar. Kalang, kalang. Voreng avar sai ta longle armo. Non lom ke ta la mati armo ho. La poisa lo. Poisa lo. Tangka le ave te ta longle armo. Laso lockdown pen mat bo. La neli hem oso pen chenglok lo armo. La lo. La non. School ta ningkan isi pen ta batai hini vet don idun ta. Hei armo chethan jok lo lo. Lockdown ta. Oh. Nangklang ni lup le armo. Bang bang chethan hur ke. Nangthan la armo. Oh. La dak pen kebar ke school address ko. Oh, nani apisar hem thana. Yo, la sanjat binak ke. Kalang. Dak pen ke bang. Nani ho wrong number tingki dam wrong pak ko armo. Kalang lo armo. Dak pen ke ili ke dun-et lo jo. Weh. Kedun pusi ili bang ke mathapo. Kalang, kalang. Ho bang nani apisar apunu he. Toi hai chibikang et ko bang. Ho dak ke nani wrong number ho ali lo hitong wrong pak le mar mo no lom te ho. Kalang lo armo, kalang lo. La helo ti armo, non lom siksak o. Siksak pik ho. School pacharli puta hedi. Nani hostel le bidun ta. Nani araki kecho ahormu si chodun rongji. Jo lapu diyak le mar mo non lom te. Armo, nangli arjudun longle ma? Pi. Hala Tisso hem ili ni bang along chokat dunjui pu alam ahok ma? Koson ko neli ta non along phone ta ave ma. Hala nangli hem nangli ni nangkethan. Chiklo jon ahut hem vangver mo. Osomar ke chiru loklok. Koson ante la neli ni ke. Chinidetlo mo. Konat ton do ne chininedetlo. Neli pudunlo he. Hala reporter aphan hangra pachinitha Karbi solangdo arat aphan pulo. La. News along pidet. Lalo. Non ke ajat ahormu ta news akai mati armo. Lalo, lalo. Online kai. Online kai mati. Siksa ko ti armo. Lapen ta. Te. Oke. Chonghun il ma armo. Armo, un-e armo ahok lo. Thema non along ke idung irai si monit dolam te armo. Lalo, lalo. Te, solo armo. Oke. Neli hem ta klem abang ave. Kelang ma. Lasi penap lom le. Oi. De armo te. Oi, oh, ta, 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 ta. Armo, oi, mere moi so lap lo armo. Ya, oh. Neli ta non along so te. Lang panglu po dokan along jui dam lang lo. De armo te pulo. Oi, ta, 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 ta. Oh, armo. Ba armo, ason son han paklang thek abu. Jo, keklem thap lo armo. Oh, nangli ke hipi athe adui ular mo, jor dije ma. Nangli ta ha Volongkom Aji ahithi along Karbi bojar do pu lasi nangli ta dak supply dun tame le armo. Neli ke jor un-edetlo armo, aningkan vang ta. Oh. Mane labang paikari atum vangpo. Lasi neli phone number pondetpo. Anke bang nang pulote lasi ke vang vang lo armo, neli ke dak ke so ador pakom dun chat kiti ya lo. Lalo armo. Nangli ke selet le lo armo. Kaselet ke pupe lo ti armo. Ba, emi armo. La cho-e longlo te. Athe. Emi na han ta cholongpo puli puya lo yo, kecho pen pen yo. Cho me chiro le armo. Chutney tok. Adap ansoi cho. Lalo. Neli bai kecho thu ong ma hedi, inglong han bang kecho thu selet. Kalang lo, ui, tema armo, kalang lo. Kalang lo. Lahai han ke har avelo armo. Hala hithi along ke or han ke bang nane ahar piji, nane adovai piji mati armo. Lalo lahenlo labang ho, la thoi sor ke la neli alongsi vang tik lo armo. Oh. Hala, bang lang muchot muchot bang la pini atum ta he. La har hai, har hai.